Le cri résonna dans le vestiaire comme un coup de tonnerre, brisant le silence humide des murs carrelés. Amaury. Putain. T'es pas croyable. Maxence. Torse nu. Essuyant la sueur de son front d'un geste rageur. Me fixait avec ses yeux verts qui me transperçaient depuis des années. Et moi. Figé devant mon casier. Le cœur battant à tout rompre. Je venais de lâcher l'aveu qui changerait tout, Max. Je t'aime. Pas comme un frère. Comme un homme aime un autre homme. Le monde s'effondra en cet instant. Et pourtant. Dans ce chaos. Une étincelle de vérité illumina enfin les ombres de notre amitié. Paris. Cette ville de lumière et de secrets enfouis. Nous avait vu grandir ensemble depuis l'enfance. Né dans le quartier latin. Amaury et moi, j'avais toujours su que mon cœur penchait du côté interdit. Fils d'un professeur d'histoire et d'une libraire rêveuse. J'avais appris à naviguer les rues pavées de la rive gauche avec la discrétion d'un fantôme. Maxence. Lui. Était l'opposé, un garçon du 16e arrondissement. Fils d'un banquier et d'une galeriste. Avec cette assurance hétérosexuelle qui le faisait briller comme un soleil arrogant. Nous nous étions rencontrés à l'école primaire. Lors d'une récréation pluvieuse où il m'avait défendu contre une bande de garnements. « Touche pas à mon pote », avait-il hurlé. Et depuis. Nous étions inséparables. Des soirées arrosées au marais. Des virées en vélib le long de la Seine. Des confidences tardives dans les cafés enfumés de Saint-Germain. Mais sous cette complicité, un courant souterrain bouillonnait, que je m'efforçais d'ignorer. Ce soir-là, nous avions décidé d'aller à la salle de gym pour évacuer le stress d'une semaine éreintante. Maxence, en pleine préparation pour un marathon, insistait pour que je l'accompagne. Allez. Amaury. Bouge ton cul. T'as besoin de te défouler. Toi aussi. Et puis. Avec moi. C'est gratuit ou je paye l'abonnement. J'avais ri. Masquant mon appréhension. La gym. Ce temple de la sueur et des corps sculptés. Était pour moi un terrain miné. Chaque regard volait sur les torses luisants. Chaque effleurement accidentel ravivait le feu que je portais en moi pour lui. Maxence. Avec ses 1,85 m de muscles ciselés et ses tatouages discrets, un loup sur l'épaule. Symbole de sa sauvagerie autoproclamée où était l'incarnation de ce que je désirais en secret. Nous arrivâmes à la salle du boulevard Saint-Germain vers 20 h. Alors que le soleil couchant peignait les façades haussmanniennes en orange et rose. L'air était chargé d'une humidité lourde, préfigurant l'orage qui gronderait plus tard. À l'intérieur, le bruit des haltères qui claquent et des respirations haletantes nous enveloppa comme une étreinte collective. Maxence, déjà en tenue au short noir moulant et débardeur qui soulignait chaque courbe de ses abdominaux, me lança un clin d'œil complice. Prêt à morfler. Frangin. Je hochai la tête, enfilant mon t-shirt usé. Le cœur serré par cette proximité qui me torturait. Nous commençâmes par la musculation. Maxence, expert en squat, me corrigeait avec une familiarité désarmante, sa main sur ma cuisse pour ajuster ma posture. Son souffle chaud contre mon oreille quand il murmurait plus bas. Comme ça. Chaque contact était une décharge électrique. Un rappel cruel de ce que je ne pouvais pas avoir. Je feignais l'indifférence, riant de ces blagues sur les mecs qui se la pètent avec leurs pecs gonflés. Mais intérieurement, je bouillonnais. Pourquoi lui? Pourquoi ce mur invisible entre nous? Érigé par sa hétérosexualité assumée et mes silences coupables? Après une heure d'effort, nous nous dirigeâmes vers les vestiaires.
L'odeur de chlore et de transpiration imprégnait l'air. Et les douches collectives, avec leurs cloisons de verre dépoli, offraient une intimité illusoire. Maxence, sans une once de gêne, se déshabilla en premier, révélant son corps comme une œuvre d'art vivante, épaules larges, hanches étroites, et cette ligne de poils sombres qui descendait vers son bas-ventre. Je détournai les yeux. Mais trop tard. Le désir me submergea. Viscéral. Incontrôlable. Et c'est là, devant le miroir embué, que les mots jaillirent. Max, je t'aime. Pas comme un frère. Comme un homme aime un autre homme. Il se figea, sa serviette à mi-chemin de sa taille. Ses yeux verts qui m'avaient tant de fois consolé, se voilèrent d'un mélange de choc et de dégoût. Quoi? Amaury. T'es sérieux? Putain. C'est une blague. Hein? Sa voix, d'habitude si assurée, chevrotait. Je secouai la tête, les larmes montant malgré moi. Non. Max. C'est la vérité. Depuis des années, je ne pouvais plus le garder pour moi. Le silence qui suivit fut assourdissant, ponctué seulement par le goutte-à-goutte d'une douche lointaine. Puis, ils rirent un rire nerveux, forcé. Mec, t'es mon meilleur pote. T'es gay. Ok. Je sais ça depuis le lycée. Mais moi, je suis pas. Je veux dire, les nanas. C'est mon truc. T'imagines pas à quel point ça me fout les jetons. Il s'habilla à la hâte, évitant mon regard. On en reparle plus tard. Rentrons. Dehors. La pluie s'était mise à tomber. Drue et impitoyable, transformant les rues en miroirs noirs. Nous marchâmes en silence jusqu'à mon appartement rue de Rivoli, nos épaules se frôlant par inadvertance sous le parapluie trop petit. À la porte, il posa une main sur mon bras, un geste hésitant, chargé d'une tendresse nouvelle. Amaury. J'ai besoin de temps. T'es pas juste un pote pour moi non plus. Mais ça? Il secoua la tête. Et partit sans un mot de plus, me laissant seul avec le poids de mon aveu. Cette nuit-là, je ne dormis pas. Allongé sur mon lit défait, face à la tour Eiffel qui clignotait au loin par la fenêtre, je revivais chaque instant son corps sous la douche, son rire complice. Et maintenant, cette fracture. Était-ce la fin? Ou le début d'un chaos plus profond? Le lendemain, un message sur mon téléphone, désolé pour hier. Café? Besoin de causer. Mon cœur sauta. Peut-être que Paris, avec ses amours cachés et ses rédemptions inattendues, nous offrait une chance. Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions contradictoires. Maxence revint. Comme avant. Mais avec une distance nouvelle. Nos routines au brunch au café de Flore. Balade dans le jardin des Tuileries reprirent. Teinté d'une gêne palpable. Il posait des questions. Maladroite, c'est quoi? Pour toi. Aimer un mec? Ça change rien à nous. Je répondais avec prudence, explorant les contours de ce terrain miné. Pourtant, sous la surface, quelque chose bouillonnait en lui. Je le voyais dans ses regards volés.
dans la façon dont il s'attardait sur mes lèvres quand je parlais. Un soir, lors d'une fête au bateau-phare, sur les bords de Seine, l'alcool délia nos langues. La musique pulsait. Les corps se pressaient dans l'obscurité. Maxence, un verre à la main, me confia, j'ai une copine. Tu sais. Camille. Ça fait 3 mois. Mais. Avec elle. C'est pas comme avec toi. T'es dans ma tête tout le temps. Ces mots, murmurés dans le creux de mon oreille, firent vaciller mon monde. Était-ce un aveu voilé? Ou une cruelle illusion? La nuit se termina par une étreinte platonique sur la berge. Nos fronts collés. La Seine murmurant ses secrets. Je sais pas ce que je ressens. Amaury. Mais j'ai peur de te perdre. Le conflit s'insinua comme une ombre dans nos jours suivants, transformant notre amitié en un champ de mine émotionnel. Camille entra en scène avec la violence d'un ouragan. Blonde, sculpturale, issue d'une famille d'aristocrates fauchés du 7e arrondissement. Elle représentait tout ce que Maxence croyait devoir désirer, l'image parfaite de la normalité hétéro. Ils s'étaient rencontrés à une vernissage dans la galerie de sa mère. Et depuis, elle monopolisait ses soirées. Elle est géniale? Mec. On va au théâtre demain. Opéra Garnier. Tu devrais venir, me lança-t-il un après-midi. Au téléphone. D'une voix forcée joyeuse. Je déclinai, prétextant un deadline pour mon boulot de graphiste freelance. En vérité, l'idée de les voir ensemble me rongeait comme un acide. Pourtant, je ne pouvais m'empêcher de l'espionner sur Instagram, leurs selfies enlacés devant Notre-Dame. Ces captions sirupeuses Montloup et moi. Pour toujours. Chaque like que je posais était un mensonge. Un fil tendu entre jalousie et loyauté. Maxence, sentant mon malaise, essaya de me réintégrer. Viens à la salle ce soir. Juste nous deux. Comme avant. J'acceptais, espérant raviver la flamme de notre complicité. La gym était bondée ce jeudi-là. L'air saturé de testostérone et de playlists électro. Nous nous installâmes sur les bancs de développé couché. Nos corps synchronisés dans un rythme familier. Mais quand il ajusta les poids pour moi, sa main s'attarda sur mon poignet. Un contact électrique qui fit naître un silence chargé. Amaury. À propos de l'autre soir, murmura-t-il. Les yeux baissés. J'y pense tout le temps. Camille. C'est bien. Mais toi. T'es différent. Mon cœur s'emballa. Différent comment? Il hésita. Puis, comme si on était connectés. Plus que des potes. Avant que je puisse répondre. Un bip de son téléphone, un message de Camille. Faut que j'y aille. Elle m'attend pour dîner. Il partit en catastrophe, me laissant avec un vide béant. Les semaines passèrent dans cette ambivalence cruelle. Maxence oscillait entre sa vie normale avec Camille et nos moments volés, un film au shampoo. Où sa cuisse pressée contre la mienne me fit transpirer, une nuit blanche à discuter philosophie sur mon balcon. Face aux lumières de Montmartre. Il se confiait de plus en plus, ses doutes sur sa sexualité. Ses peurs d'un coming out qui ruinerait sa famille conservatrice. Mon père me renierait. Tu sais. Et ma mère. Elle rêve d'un mariage en blanc. Je l'écoutais. Le cœur serré. Lui offrant un havre sans jugement. Mais la jalousie grandissait.
Un serpent venimeux. Le point de rupture survint lors d'une soirée d'anniversaire chez un ami commun. Dans un loft du canal Saint-Martin. L'appartement vibrait au son de la house française. Les invités, un mélange d'artistes, de banquiers et de rêveurs, formaient un kaléidoscope de rire et de verre tintant. Camille était là. Radieuse dans une robe rouge qui moulait ses formes. Pendue au bras de Maxence comme un trophée. Je les observais de loin. Sirotant un gin tonic amer. Quand elle l'embrassa, un baiser langoureux. Possessif. Quelque chose en moi se brisa. Fou de rage. Je m'approchai, feignant l'ivresse. Et Max, t'as oublié ton pote? Ou t'es trop occupé à jouer les hétéros parfaits? Les mots sortirent comme un poison. Maxence pâlit. Me traîna dans la cuisine exiguë. Qu'est-ce qui te prend? Amaury? T'es jaloux ou quoi? Sa voix était un murmure furieux. Oui. Je suis jaloux. Parce que je t'aime. Bordel. Et toi? Tu fais semblant avec elle pour plaire à tout le monde. Il me gifla au pas fort, mais assez pour que le choc résonne. Tais-toi. Tu vas tout foutre en l'air. Camille surgit, les yeux écarquillés. Qu'est-ce qui se passe ici? Maxence balbutia une excuse. M'accusant d'être sous les cons. Elle le crut. Bien sûr. La soirée se termina en apothéose, je quittai les lieux sous la pluie. Seul. Les joues mouillées de larmes et d'humiliation. Les jours suivants furent un enfer. Maxence m'envoya des messages laconiques, désolé pour la claque. Mais t'as dépassé les bornes. Puis. Silence radio. Je sombrai dans une déprime noire. Errant dans les rues de Paris comme un fantôme. Le Louvre, avec ses statues impassibles, semblait se moquer de moi, les cafés du quartier latin. Autrefois nos refuges. Me rappelait cruellement son absence. Un soir, accablé, je composai son numéro. Max, je suis désolé. J'ai merdé. Mais j'ai besoin de toi. Pas de réponse. Au lieu de ça. Un appel de Camille, laisse-le tranquille. Amaury. Il m'a tout dit. Ton amour. Ça le dégoûte. Il a choisi. Nous. La trahison me frappa comme un coup de poignard. Il avait tout raconté? À elle? Le lendemain. Je le confrontai devant son bureau dans le 8e. Un immeuble de verre froid près des Champs-Élysées. Pourquoi? Max? Pourquoi la laisser entrer dans notre secret? Il était pâle? Les traits tirés. Parce que j'avais besoin de conseils. Elle m'a dit que c'était une phase. Que les mecs comme toi. Ça passe. Mais en vrai. Amaury. Je sais pas. Je flippe. Ces mots étaient un mélange de vulnérabilité et de lâcheté. Et si c'était plus qu'une phase? Si tu m'aimais aussi? Il recula. Comme brûlé. Arrête. Je suis pas gay. Jamais. Puis. Il tourna les talons. Me laissant dans le vent automnal qui balayait l'avenue. Pourtant. Au fond de moi. Une lueur persistait. Paris. Ville d'amours impossibles. Avait vu tant de cœurs brisés se reformer. Je décidai de me reconstruire, inscription à un groupe de soutien LGBT au centre gay et lesbien. Où je rencontrai des âmes sœurs qui comprirent ma douleur.
L'amour vrai ne se force pas, me dit un soir un mentor. Un ancien danseur de l'opéra. Mais il mérite d'être attendu. Maxence, de son côté, postait des photos idylliques avec Camille. Mais je voyais les fissures, ses yeux absents. Ses sourires forcés. Un mois plus tard, l'orage éclata littéralement. Une nuit de tempête. Alors que la foudre zébrait le ciel au-dessus de la Bastille. Mon interphone sonna. C'était lui. Trempé jusqu'aux os. Les cheveux plaqués. L'air d'un naufragé. Amaury. J'ai rompu avec Camille. Tout est faux. Sauf toi. Il s'effondra dans mes bras. Et pour la première fois, nos lèvres se frôlèrent un baiser hésitant. Salé de pluie et de larmes. Le monde s'arrêta. Était-ce le début? Ou une illusion de plus? Ce baiser. Fugace comme un éclair dans la nuit parisienne. Alluma un feu que ni la pluie ni les doutes ne pouvaient éteindre. Maxence resta cette nuit-là. Lové contre moi sur le canapé usé de mon salon. Son corps encore frémissant du froid. Nous ne parlâmes pas beaucoup, les mots semblaient superflus face à cette intimité nouvelle. Fragile. Au petit matin. Quand les premiers rayons filtrèrent à travers les volets. Il se réveilla en sursaut. Paniqué. Merde. Qu'est-ce qu'on a fait, murmura-t-il. Se redressant comme si un abîme s'ouvrait sous lui. Je posai une main sur son épaule. Doux mais ferme. On a été honnête. Max. Pour une fois. Il me regarda. Les yeux rougis. Et hocha la tête. Ouais. Mais j'ai peur. De tout. Les jours suivants furent une danse délicate sur le fil du rasoir. Maxence, libéré de Camille, se rapprocha de moi avec une intensité qui me submergeait. Nos sorties reprirent. Mais changé, un dîner aux chandelles dans une brasserie cachée du Marais. Où ses doigts effleuraient les miens sous la table, une promenade nocturne sous les arcades de la rue de Rivoli. Où il osa enfin m'embrasser pour de vrai. Contre un pilier de pierre froide. Le cœur de Paris battant autour de nous. Je crois que je t'aime aussi, avoua-t-il un soir. La voix tremblante. Lors d'une croisière sur la Seine. Les lumières des ponts dansaient sur l'eau. Et ces mots flottèrent comme une promesse. Je pleurais. De joie et de crainte mêlées. Alors? On essaie? Ensemble? Mais le conflit n'était pas vaincu, il mutait. Plus insidieux. La famille de Maxence. Avec son père un notaire rigide. Admirateur de Gaulle et sa mère. Qui collectionnait les robes de couturier pour un mariage imaginaire. Représentait un mur infranchissable. Lors d'un dîner familial à Neuilly-sur-Seine. Il me présenta comme mon meilleur ami. Mais je vis le malaise dans ses yeux quand son père lança « Faut que tu trouves une bonne épouse. » Fiston. Les homosexuels. C'est bien pour l'art. Mais pas pour la lignée. Maxence rit jaune. Serra ma main sous la nappe jusqu'à en avoir les jointures blanches. Plus tard. Dans la voiture. Il explosa, je les déteste. Comment je leur dis que je suis avec toi. Je le serrai contre moi. Garé sur le bord de Seine. On le dira quand tu seras prêt. Pas avant. Pourtant. La trahison rôdait encore. Camille. Blessée et vindicative. N'avait pas digéré la rupture. Elle commença à harceler Maxence par message, « T'es qu'un lâche. Amaury t'a perverti. » Pire.
Elle contacta des amis communs, semant le doute. Max est en crise. Il se cherche. Bientôt. Les ragots circulèrent dans notre cercle, Maxence Gay. Impossible. C'est une passade. Un soir, lors d'une expo photo à Beaubourg, un ami au Julien, un journaliste caustique me coinça dans un coin sombre. C'est vrai pour Max? T'as couché avec lui. Je niais. Mais le mal était fait. Maxence, apprenant les rumeurs, paniqua. Tout le monde sait. Mon boss m'a posé des questions aujourd'hui. Je perds tout. Le haut de la vague arriva brutalement, lors d'une dispute explosive dans mon appartement. La pluie martelait les fenêtres. Et Maxence, rentrant d'un verre trop arrosé, m'accusa, c'est ta faute? Amaury, ton aveu à la gym. Tout ça. T'as ruiné ma vie. Ces mots me transpercèrent. Ma faute? C'est toi qui m'as embrassé. Toi qui as rompu pour moi. Il hurla. Les veines saillantes, j'aurais jamais dû. Je suis pas fait pour ça. Les mecs? C'est pas moi. Dans un geste de rage, il balaya la table, en voyant valser nos verres un éclat de cristal qui symbolisait notre fragilité. Puis, le silence. Il s'effondra à genoux, sanglotant. Pardon. J'ai peur de t'aimer. Parce que si je le fais vraiment, je perds tout le reste. Je m'agenouillai près de lui, l'enlaçant malgré la douleur. L'amour, c'est pas une perte. Max, c'est un gain. Mais seulement si on le choisit. Nous restâmes ainsi des heures, nus d'âme et de corps, explorant pour la première fois les contours de notre désir. Ses mains sur ma peau, hésitantes puis avides, effacèrent les ombres. Cette nuit-là, sous les draps froissés, nous nous découvrîmes. Tendres et maladroits. Dans une union qui scella notre pacte fragile. Je te choisis, murmura-t-il à l'aube, sa tête sur mon torse. Paris. Dehors. S'éveillait en rose. Indifférente à nos tourments. Mais la tempête n'était pas finie. La famille de Maxence organisa un déjeuner de réconciliation avec Camille, une manœuvre pour le ramener dans le droit chemin. Il y alla. À contre-cœur. Me promettant, c'est juste pour les calmer. Je l'attendis. Anxieux. Dans un café près de l'Arc de Triomphe. Quand il revint, son visage était un masque de pierre. Ils veulent que je reparte avec elle. Papa a dit que si je continue avec toi, il me déshérite. Le choc me laissa muet. Et toi? Qu'est-ce que tu veux? Il hésita, les yeux fuyants. J'ai besoin de temps. Seul. Le lendemain, il disparut à un billet pour New York, prétextant un stage professionnel. La trahison. Cette fois, était totale, il fuyait, emportant notre amour naissant comme un bagage abandonné. Seul dans l'appartement vide, je touchais le fond. Les nuits se muaient en insomnie hantées par son parfum sur les oreillers. Paris, autrefois complice, devint une prison de souvenirs, chaque coin de rue, chaque pont criait son nom. Pourtant, dans cet abysse, une force émergea. J'écrivis des lettres qu'il ne lirait jamais. Des poèmes sur l'amour interdit. Inspirés par Verlaine et Rimbaud.
Un thérapeute. Rencontré au centre LGBT. M'apprit la résilience, l'amour vrai ne meurt pas, il se transforme. L'absence de Maxence dura 6 mois ou une éternité de vide et de reconstruction. New York. Cette jungle d'acier et de rêves brisés. L'avait avalé comme un exil volontaire. Ces messages sporadiques. Froid et distant, ça va. Je bosse dur. Bisous. Frangin était des coups de couteau masqués. Je m'efforçais de vivre, un nouveau job chez une agence créative du 2e arrondissement. Des amours éphémères avec un barista italien au regard mélancolique. Des soirées dans les clubs du Marais où la musique noyait mes chagrins. Mais rien n'effaçait le tatouage invisible qu'il avait laissé sur mon âme. Puis, un matin de printemps. Alors que les cerisiers du champ de Mars fleurissaient en un nuage rose. Un email atterrit dans ma boîte, je rentre. Besoin de te voir. Aéroport CDG. 18h. Mon cœur s'emballa. Un mélange d'espoir et de terreur. Je l'attendis sous le dôme de verre. Les voyageurs pressaient comme un balai anonyme autour de moi. Quand il émergea. Sac à dos sur l'épaule. Amaigri mais les yeux plus vifs. Il courut vers moi. Pas de mots, juste une étreinte féroce. Ses larmes mouillant mon col. Je suis désolé. Amaury. J'ai fui comme un lâche. Mais là-bas, j'ai compris. Dans un taxi vers le centre, il déversa tout, les nuits new-yorkaises solitaires. Les thérapies de groupe pour questionner sa sexualité. Les appels à sa famille qu'il avait rejetés étaient une honte. Reviens quand t'es guéri. Camille avait tenté un rapprochement. Mais il l'avait repoussé, c'était du vent. Toi seul et réel. À mon appartement. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Nus sur le sol. Entouré de bouteilles de vin rouge. J'ai exploré. Amaury. Des mecs. Des bars de Chelsea. Et rien n'était comme avec toi. C'est toi que j'aime. Vraiment. Ses lèvres sur les miennes scellèrent ce retour. Un baiser profond. Chargé de promesses et de cicatrices. Notre amour s'épanouit alors. Romantique et vorace. Dans le giron indulgent de Paris. Des week-ends à Versailles. Où nous nous promenions main dans les jardins à la française. Ignorant les regards curieux, des dîners improvisés sur des couvertures au bord du canal de l'Ourcq. Sous un ciel étoilé. Maxence. Libéré. Se métamorphosa, il coupa ses cheveux en un dégradé audacieux. Tatoua une rose au symbole de notre renaissance sur son poignet. Pour toi, dit-il. Traçant le dessin de mes doigts. Nos corps. Autrefois bridés par la peur. S'entremêlèrent dans une danse sensuelle. Explorant chaque recoin avec une tendresse infinie. Tu es mon Amérique, me murmura-t-il une nuit. Ironique. Alors que nous faisions l'amour face à la fenêtre ouverte sur les toits de Paris. Libre. Immense. Terrifiant. Mais le passé n'était pas enterré. La famille de Maxence frappa à la porte littéralement. Un soir d'été. Alors que nous rentrions d'un concert au Zénith. Son père et sa sœur attendaient devant l'immeuble. Visage fermé. Fiston. On t'a cherché partout. 7. Folie. Ça suffit. Maxence. Blême. Serra ma main. C'est pas une folie. Papa. C'est ma vie. Amaury est ma vie. Le père explosa, un homme avec un homme. Dans ma famille? Jamais. La sœur? Plus nuancée.
Pleura, Max. Pense à maman. Elle est malade. Le conflit culmina en cris. En accusation ôtée un traître à ton sang. Jusqu'à ce que Maxence claque la porte. Nous barricadant à l'intérieur. Effondré contre le mur. Il sanglota, je les ai perdus. Pour toi. Je l'embrassai. Farouche. Non. Tu m'as gagné. Et c'est plus fort. Pourtant. La trahison finale vint d'un allié inattendu, Julien. L'ami journaliste, qui publia un article anonyme dans un magazine People, le coming out choc d'un héritier parisien, amour gay ou scandale? Les photos volées. Nos baisers surpris. Firent les gros titres. La presse s'emballa, héritier du 16e viré pour homosexualité. Maxence perdit son job. Sa réputation. C'est Julien, comprit-il. Fou de rage. Il le confronta dans un bar du Bastille. Point serré. Pourquoi? T'étais mon pote. Julien. Cynique, pour la vérité. Mec. Et un bon buzz. La bagarre éclata au pas de sang. Mais des coups qui libérèrent des années de frustration. Dans l'après-coup. Maxence sombra, alcool. Nuit blanche. Doute récurrent. Et si on se trompe? Si c'était plus facile avec une femme, me lança-t-il un soir. Ivre. Lors d'une dispute orageuse. Je hurlai en retour, facile? L'amour n'est pas facile. C'est un choix quotidien. Il partit, claquant la porte. Errant dans les rues pluvieuses. Je le trouvai à l'aube. Assis sur un banc des Tuileries. Trempé. Brisé. Pardon. J'ai failli tout lâcher. Mais je t'aime trop pour ça. Nous rentrâmes. Enlacés. Plus fort de cette épreuve. L'automne arriva. Avec ses feuilles d'or et ses vents mélancoliques. Nous décidâmes de nous engager, un voyage à la campagne normande. Dans une maison louée près d'Étretat. Pour panser nos plaies. Là. Face à la mer déchaînée. Maxence me demanda en mariage pas un anneau clinquant. Mais une promesse gravée sur un coquillage, pour toujours. Mon loup. Je ris. Ému. Oui. Toujours. Le chemin vers la guérison fut pavé de thornes. Mais notre amour, trempé dans le feu des épreuves, en ressortit purifié. Humanisé. Paris. Témoin indifférent de nos chutes et de nos envols. Nous berça dans une routine douce amère, matin paresseux au lit. Café partagé au Procope. Soirée à écrire lui ses mémoires d'exil. Moi mes illustrations inspirées de notre saga. La famille de Maxence. Après des mois de silence glacial. Craquela, sa mère. Rongée par le cancer. Envoya une lettre tremblante. Mon fils. Je ne comprends pas. Mais je t'aime. Viens me voir. Nous y allâmes ensemble. Main dans la main. Dans la chambre d'hôpital près de la salpêtrière. Elle prit ma main. Faible mais chaleureuse, prends soin de lui. Amaury. Il est à toi. Son père. Absent. Céda plus tard. Lors d'un Noël forcé, je suppose que c'est sérieux fut sa capitulation bourrue. Camille. De son côté. Se réinventa, un blog sur la réconciliation post-rupture. Où elle admit sa jalousie toxique. Julien. Rongé par la culpabilité. S'excusa publiquement.
Offrant même un article redresseur, L'amour gay à Paris, une histoire d'acceptation. Les rumeurs s'estompèrent. Remplacées par un soutien inattendu, amis, collègues. Même des inconnus touchés par notre vulnérabilité. Pourtant, le vrai climax vint intérieurement, Maxence. Hanté par ses doutes, consulta un psy spécialisé en fluidité sexuelle. Je suis bi? Amaury. Pas full gay. Mais ça change rien. C'est toi que je veux. Cette révélation, loin de diviser, nous unit plus, nous explorâmes ouvertement. Sans tabou. Transformant nos peurs en force. Nos nuits devinrent des sanctuaires de tendresse. Où les corps et les âmes se fondaient en une symphonie sensuelle. Rythmée par les murmures de l'amour retrouvé. L'hiver nous surprit avec une nouvelle, un bébé? Non. Pas encore, mais l'idée germa. Via adoption ou GPA. Un horizon d'avenir. On construira notre famille, promit-il. Lors d'une veillée sous les lumières de Noël sur les Champs-Élysées. La neige tombait. Douce. Effaçant les traces du passé. Le dénouement. Humain et poignant. Se joua au printemps suivant. Lors d'une cérémonie discrète aux mairies du 4e. Entourés d'amis fidèles. Nous échangeâmes des vœux simples, dans les tempêtes de la vie. Je choisis ton port. Pas de faste? Juste l'essentiel, nos regards verrouillés. La scène coulant paisiblement dehors. La trahison. Le conflit. La fuite, tout cela n'était que le prologue d'une histoire plus grande. Celle d'un amour qui défie les normes. Qui guérit les blessures collectives. Aujourd'hui. 2 ans plus tard. Nous vivons dans un loft du Belleville bohème. Avec un chat nommé Verlaine et des rêves d'enfant. Maxence court toujours ses marathons. Moi mes expositions. Et quand nous allons à la gym, oui. Nous y retournons. Main dans la main, le vestiaire résonne encore de nos rires complices. Rappelle-toi ce premier aveu, me taquine-t-il. Torse nu. Espiègle. Je souris. L'embrassant sans pudeur. Comment oublier? C'était le début de nous. Paris. Ville d'amours éternels et d'illusions perdues. Nous a enseigné que l'amour vrai n'est pas une surprise éphémère. Mais un choix courageux. Humain. Profondément romantique. Et dans ce choix, nous avons trouvé notre Amérique libre. Passionnée. À nous.